Broadcasting System of Kol Halashon. Please enter your Please enter your password. Hello, from Amram Groys of choose the topic of the shiur that you you have chosen to record into Nitro Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. מוצאי שבת קורח אין אמעריקע תשפ"ב. You are being transferred. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. Okay. Okay, לאמיר זאגן יעצט שוין זונטאג אינדערפרי אין ארץ ישראל פרשת בלק, דא איז נאר פרשת חוקת, רעדן אביסל ענינים פון פרשת קרח וכו' וואס איז נתחדש געווארן שבת וכו' זייטיגע ענינים, געפינען זיך אין די קאנטרי. מען איז געווען שבת געזאגט פרק וכו' אין די קאנטרי פון אוהב שלום ווייסט עס ווייסט עס לארעטש ווייסט דער רב הרב עלבאום הגאון הצדיק המפורסם זאגן אפאר זייטיגע ענינים וואס איז איינגעפאלן שבת. אין מדרש שטייט אינטערעסאנטע זאך, וואס איז שווער צו זאגן אזא זאך, אבער אזוי שטייט אין מדרש, בלבם בל לא נכון עמו ולא נאמנו בבריתו, אז אפילו ווען די אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע האבן זיי געטראכט אויף די עבודה זרה איז דאס נאר געווען געזאגט. זייער שווער צו זאגן אזוי שטייט דאך די גאנצע מעלה פון די אידן נעשה ונשמע, די שני כתרים וכו' וכו', דאס איז די גאנצע זאך, ווי קען מען זאגן אזא זאך? נאר אוודאי מיינט עס נישט כפשוטו, ס'מיינט צו זאגן אז מ'רעדט די הארץ, אוודאי די הארץ בשעת מעשה די רגש איז געווען מורא'דיג, אבער ס'מיינט נישט אז אז מ'איז שוין געווען אויסגעארבעט, ס'איז דאך געווען פארן תיקון השלם, ס'איז געווען די אור וואס דער אייבערשטער האט אריינגעשיינט אין אונז, אבער אונז אליין זענען נאכנישט געווען בסדר אפילו דעמאלטס, ס'איז נאכנישט געווען די בכל לבבך ובשני יצריך, ס'איז נאכנישט געווען אז ס'איז נישטא קיין יצר הרע, ס'איז געווען אז יעצט האט דער אייבערשטער אריינגעפלאקערט און ס'האט געפלאקערט און מ'האט עס געזאגט באמת, אבער אונז אליין זענען נאכנישט געווען אינגאנצן אויסגעארבעט. נאך א זאך, וואס איז דאך געווען די יארצייט פון ליובאוויטשער רבי, כ'מיין אז ס'איז ליובאוויטשער רבי'ס קשיא, אפשר ס'נישט קיין קשיא, אז ס'איז דא קורח חוקת בלק איז דא א קוף, קורח הייבט זיך אן מיט א קוף, חוקת איז דא אינמיטן א קוף, בלק ענדיגט זיך מיט א קוף. כ'מיין אז איז איך האב געטראכט אפשר האט ער אויך געזאגט די זעלבע זאך כ'ווייס נישט פונקט. דאס איז די רעיון וואס איך האב געטראכט און קען זיין אנדערע זאגן עס אויכעט. קוף איז קדושה. קורח לכתחילה איז ער געווען א קדוש כי כל העדה כולם קדושים און איז נעבעך שפעטער געפאלן. בלק איז ביים סוף איז דא קדושה. ביים סוף איז ארויסגעקומען רות, ס'איז ארויסגעקומען משיח. חוקת איז דא אינמיטן, דאס איז די טבע הבריאה וואס איז זאכן מטהר טמאים און מטמא טהורים, ס'איז דא קדושה, אך ס'גייט אלעמאל די סוד מי יתן טמא מטמא לא אחד, אז ער מיט א עין איז מעשה טמא, ס'איז זאכן וואס אינמיטן איז דא קדושה אפילו עס קוקט אויס נישט אזוי, אינמיטן איז דא קדושה אזוי ארבעט עס. אבער איך האב געטראכט נאך א זאך, שלח קורח חוקת איז אלעמאל דא א ח'. איז א ח' קען זיין חכמה, אבער א ח' קען אויך זיין חטא. און שלח איז פארקערט געווען גרויסע מענטשן ס'האט זיך געענדיגט מיט א חטא. קורח איז אויך די זעלבע זאך, ער איז געווען א גרויסער מענטש האט זיך געענדיגט מיט א חטא. חוקת איז פארקערט, מטהר טמאים ומטמא טהורים, ס'הייבט זיך אמאל אן אתחלתא דגאולה, ס'איז אויף אזא געמיינעם אופן, א בחינה פון א חטא, און ס'ענדיגט זיך גוט, פארקערט מי יתן טהור מטמא לא אחד. נאך א אינטערעסאנטע זאך האב איך געזען אין מדרש, א זייער אינטערעסאנטע זאך, וואס ער רעדט דודי עוזיאל, אז און דודי אהרן, עוזיאל בארופט זיך ער איז דער פעטער פון אהרן, איז זעט מען אין מדרש עפעס א קשר פון עוזיאל מיט אהרן, איז נישט סתם שטייט עס, זאגט דער מדרש, עוזיאל דער גרויסער צדיק האט געמאכט די זעלבע זאכן פון אהרן, וואס איז די זאכן פון אהרן? אוהב שלום ורודף שלום, עוזיאל האט געטון די זעלבע זאך, איז דער מדרש זאגט עס סתם, אבער פון דעם קען מען פארשטיין אז נישט סתם איז טאקע אליצפן בן עוזיאל נתקנא על אליצפן בן עוזיאל, אבער באמת איז אליצפן חוץ פון זכות עצמו איז עס געווען זכות אבות אויכעט. ווייל אהרן הכהן האט זוכה געווען צו אלע זאכן וועגן די ענין פון אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אז מיר שמועסן עוזיאל האט אויך געהאט די זעלבע בחינה, האט ער אויך אויף אזויפיל זוכה געווען אוודאי נישט געווען אין די דרגה פון אהרן, אבער האט אויך זוכה געווען אז זיין זון אליצפן איז געווארן דער נשיא פון שבט קהת. און דאס האט קרח נישט געוואלט פארשטיין אז ס'דא חשבונות, ס'איז נישט משנה וויפיל לערנען מען קען, וויפיל חכמה מען האט, ס'איז דא נאך חשבונות וויפיל מסירות נפש מען האט, וויפיל מען געבט זיך אוועק פארן אייבערשטן, וויפיל מען געבט זיך אוועק פאר די אידן, וויפיל מען האט ביטול, ס'איז דא דקות'דיגע חשבונות וואס אפילו מלאכים ווייסן נישט, דאס איז נאר קל דעות השם, דאס איז נאר דער אייבערשטער ווייסט. נאך א זאך האב איך געזען יענע וואך ר' פנחס פרידמאן ברענגט עפעס א זאך, ער שטעלט צאם כנראה צוויי מדרשים און ער בויט א תורת לאקשן, אבער עס איז לכאורה צוויי מדרשים וואס איז פונקט די פארקערטע. איין מדרש איז דא עפעס וואס אויף דעם איז כנראה געבויט רשי, וואס רשי גייט מיט א זאך אז פרשת תרומה תצוה איז געגעבן געווארן שלא על הסדר, דאס איז נאכן עגל. און לעולם וואלט אהרן הכהן וואלט אהרן הכהן נישט געדארפט זיין וואלט אהרן הכהן נישט געדארפט זיין כהן, פארוואס איז ער געווארן כהן? וועגן דעם ווייל ער האט געמאכט א מורא'דיגע מסירות נפש, ווייל ער ברענגט דארט א לשון א גאנצע זאך, אבער ווי איינער זאגט ער איז געווען מוכן צו מאכן דעם עגל, ווייל אזוי האט ער געהאפט אז ער וועט עס מאכן, זאגט דער מדרש, ער וועט עס אפשטופן, ער וועט עס שלעפן דא דארט, און דערווייל וועט אנקומען משה רבינו. איז ער געווען מוכן ווי מען זאגט אוועקצוגעבן די וועלט און יענע וועלט, א עיקר צו ראטעווען כלל ישראל. און דאס האט דער אייבערשטער געקוקט פאר א מורא'דיגע זאך אז א צדיק איז מוכן אוועקצוגעבן די וועלט און יענע וועלט, דערפאר האט אים דער אייבערשטער געזאגט אהבת צדק ותשנא רשע, זאגט ער על כן משחך אלקים אלקיך ושמן ששון מחבריך, דערפאר זאלסטו ווערן כהן. אבער נו דאס איז דאס איז א אנדערע מדרש, אז ער האט נישט געוואלט, ער איז געווען מוכן צו דאס נעמען אויף זיך, כדי ווייל חס ושלום ווען נישט וואלט מען אים געהארגעט, און ווען מען הרגעט א כהן וואלט מקוים געווארן אם יהרג במקדש השם כהן ונביא, און דעמאלטס וואלט מען געווען כליה חס ושלום, איז אויך די זעלבע זאך איז ער געווען מוכן צו נעמען אויף זיך. אבער דאס האט נישט קיין שייכות, דאס דאס האט נישט מיט שיטת רשי, ווייל דא זעט מען דאך אין דעם מדרש פארקערט אז ער איז שוין יא געווען א כהן. פשט איז, ווייל מען האלט דאך אין די ערשטע פערציג טעג, און ער האט דאך שוין געוואוסט ברוח הקודש, בפשטות וואס האט געלערנט משה רבינו מיטן אייבערשטן די ערשטע פערציג טעג, בפשטות לשיטת הראשונים מיטן זוהר הקדוש איז דאך געווען בפשטות חוץ פון אלע אנדערע זאכן איז דאך געווען בפשטות טאקע תרומה תצוה כי תשא ביז כי תשא ביז שני. פארקערט וואס דארט שטייט שוין אז ללא קשר צו די עגל ווערט ער שוין סייווי כהן, און וועגן דעם האט ער מורא געהאט פון אם יהרג במקדש השם כהן ונביא. און דאס האט נישט קיין שייכות, דאס איז פונקט א פארקערטע מדרש. על כל פנים, איז דאס איז צוויי מדרשים. וואס וואס איז דאס אלו ואלו דברי אלקים חיים, די וועג פון רשי אז ער איז געווארן כהן שפעטער, און די וועג פון בפשטות פון ראשונים מיטן זוהר הקדוש אז ס'שטייט שוין ועתה הקרב ועתה הקרב אליך את אהרן אחיך, דאס האט נישט קיין קשר, דאס איז שוין פארן עגל, דאס איז שוין סייווי, פון מתן תורה דארף עס זיין סייווי. אלו ואלו דברי אלקים חיים. אקעי. אקעי, כ'וועל זאגן אפאר זאכן, ס'איז נישט אויסגעקומען צו רעדן כמעט צו דערמאנען, ס'איז געווען יענע וואך די גרויסע יארצייט פון ר' מאיר'ל קרעטשניפער, און ס'איז געווען די גרויסע יארצייט פון הייליגן מאור ושמש. אייבערשטער העלפן טאקע די זכות מאור ושמש, וואס אזויפיל אידן פלעגן עס לערנען אזויפיל יארן, ס'איז א ספר וואס האט פשטות און טיפע קבלה און חסידות און פשטות, ווי ר' בנציון באבובער פלעגט עס רופן די שולחן ערוך פון חסידות, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען זיין אין דעם ספר ללמוד וללמד כסדר געבן שיעורים מיט דעם, און עס מיישם זיין צו מקיים זיין וואס ס'שטייט דארט. און די יארצייט פון ר' מאיר'ל קרעטשמער וואס דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט זאגן אז דער רבי ער איז דאך געווען זייער שארף געווען, דער רבי ר' מרדכי'לע איז געווען מידת החסד, ר' מאיר'ל איז געווען מידת הגבורה, און אויף זיין זיידע רבי לייזער וואלף פלעגט ער זאגן אז ער איז געווען מידת התפארת, מ'זאל זאגן והלכה כדברי המכריע. ער איז געווען א מורא'דיגע ירא שמים, א מורא'דיגע פחד השם וואס איז געווען ביי ר' מאיר'ל, מ'האט נישט זוכה געווען צו אים, מ'האט נישט זוכה געווען איז אוועק יונג, און א מורא'דיגער מענטש, זיין עבודה ממש געווען פחד יצחק, ממש לפניו נעבוד ביראה ופחד, און פארקערט אויך מיט א געוואלדיגע מתיקות נועם יראתך, די ריכטיגע יראת שמים אפילו ווען ס'איז מידת הגבורה קומט עס אויך מיט א מורא'דיגע מתיקות. צחוק עשו לי אלקים, דער רבי פלעגט אראפלייגן זיינע תנועות אין זיין דאווענען, מ'קען זיך נישט פארשטעלן. דער רבי איז געווען אדוק, דער רבי געווען דבוק אין אלע צדיקים, דער רבי ר' מרדכי'לע איז געווען א מורא'דיגער מדובר פון אים כסדר, רבי מאיר'ל קרעטשניפער. פארשטייט זיך פון זיין זיידן, און ס'ידוע אז די לעצטע יאר, כ'וועל נישט יעצט רעדן באריכות פון דעם, די לעצטע יאר פון רבי'ן ראש השנה איז ער געווען שטארק ביזי ראש השנה מיט די ענין פון ר' מאיר'ל קרעטשמער, כסדר גערעדט פון אים, און ס'האט זיך געפירט ביי אים אזעלכע די זעלבע זאכן אזוי ווי ביי ר' מאיר'ל, איז ממש דער רבי געווען, דער רבי האט געהאט א עקסטערע שייכות צו די שורש נשמתו פון ר' מאיר'ל. דער אייבערשטער זאל העלפן אין זכותו פון ר' מאיר'ל יגן עלינו, מ'זאל טאקע זוכה זיין צו יראת שמים באמת. נאך א זאך, פארשידענע זאכן וואס כ'האב געטראכט, כ'וועל פארציילן א זאך, כ'האב יענע וואך געהאט א אינטערעסאנטע מעשה, ס'האט זיך צוגעפירט ראש חודש תמוז, אז כ'האב אנגעטון א נייע טלית קטן, א גאנצע מעשה וואס כ'האב באקומען, עפעס א, פונקט עפעס א מתנה, עפעס א מתנה א ירושה פון מיין טאטן זכרונו לברכה, עפעס א, עפעס א נייע טלית וואס איז געלעגן ביי אים אין די געשעפט, ס'האט זיך צוגעפירט מן השמים, כ'האב עס באקומען, מ'האט עס מסדר געווען אהער און אהין א גאנצע זאך און געלייגט די תכלת אויף דעם, און כ'האב עס אנגעטון ראש חודש תמוז. פונקט ראש חודש תמוז האט זיך צוגעפירט א צווייטער איד, דער צווייטער איד דזשערבי, זאל זיין געזונט, איז צוגעקומען, במקרה האט ער באקומען עפעס א טלית מיט תכלת, וואס ער האט נישט וואס צו טון מיט דעם און ער געט עס מיר אוועק. איז ביי מיר דאך קויפן א טלית איז נישט אזא גרינגע זאך, ביז מען באקומט דאס, ביז מען קויפט די תכלת, און ביז מען איז מסדר די תכלת וכו' וכו', איז דאך נישט אזא פשוטע זאך, און ס'האט זיך, איך האב שוין געווארט אסאך צייט אויף דעם, און פונקט אין זעלבן טאג ממש האט זיך געפירט אז אז כ'האב באקומען צוויי נייע טליתים פון תכלת. האב איך זיך דעמאלטס דערמאנט די מעשה וואס דער רבי פלעגט פארציילן, וואס ער האט אליין געהערט פון בעלזער רב זכרונו לברכה, ווען דער רבי איז געגאנגען פרעגן דעם בעלזער רב, אז ער געבט שיעורים פאר בחורים פון תניא, איז מיט בחורים לערנט מען נישט קיין קבלה, איז צו מען קען לערנען תניא מיט בחורים. האט דער בעלזער רב געזאגט אז תניא איז נישט קיין קבלה. איינער זאגט ס'איז אפשר דא קבלה, אבער דאס איז נישט די בסיס פון די ספר, נישט קיין קבלה. און דעמאלטס אז מ'האט שוין גערעדט פון חבד, האט בעלזער רב פארציילט א מעשה וואס ער האט געהערט פון טאטן. האט ער געזאגט אז דער טאטע האט געוואלט האבן די אלע ספרים פון צמח צדק. דער צמח צדק כידוע. ער האט געשריבן זייער אסאך, אז ס'איז עד היום געבליבן פון אים אסאך כתבי ידות דאכט זיך וואס איז נאכנישט געדרוקט. דער רבי פלעגט אפילו זאגן אז מ'האט אים געפרעגט וויאזוי אזא גרויסער רבי פון אזויפיל מענטשן און ער איז געווען פארנומען 24 שעה, ווי האט ער נאך אנגעיאגט די אלע זאכן צו שרייבן אזויפיל אויכעט? האט ער געזאגט אז א מענטש איז מסודר, א מענטש איז מסודר, א מענטש איז מסודר האט ער צייט אויף אלעס. און ער איז געווען א מורא'דיגער יעקע ווי מ'זאגט, מורא'דיג מסודר, זיבן אזייגער מאכט ער דאס, פערטל נאך זיבן מאכט ער יענץ, על כל פנים לענינינו, איז דא א ספר וואס איז שוין געווען געדרוקט פון אים, א ספר פון צמח צדק אויף משניות, און דאס איז נישט געווען בנמצא, האט פארציילט דער בעלזער רב דער טאטע, דער טאטע האט עס געוואלט האבן, האט ער ארויסגעשיקט צוויי אינגעלייט אויף עפעס א מוזיאון ערגעץ ווייט, זיי זאלן עס גיין זוכן, און זיי זענען צוריקגעקומען מיט דעם אפאר חדשים ארום, אין דעם זעלבן טאג קומט אריין עפעס א עפעס א תמימות'דיגער איד, עפעס א דארפישער איד, קומט אריין צום טאטן, און ער זאגט מיט עפעס א ספר, אז זיין טאטע איז אוועק, און האט אים איבערגעלאזט האט אים איבערגעלאזט דעם ספר, און איך פארשטיי נישט צו דעם, אבער איך טראכט איך עס ברענגען פארן רעבן. דער טאטע עפנט אויף דעם ספר, ס'איז געווען דער זעלבער ספר. אין דער זעלבער טאג וואס די וואס די שליחים זענען צוריק געקומען מיט דעם ספר, איז אריינגעקומען דער איד אויכעט מיט דעם זעלבן ספר. ווייל איינער זאגט אז ס'איז באשערט איז דאס סייווי אנגעקומען פון זיך אליין. האט ער געזאגט אז דער טאטע איז האט דעמאלטס אריינגערופן האט אריינגערופן די מקורבים און האט זיי געוויזן אז ס'איז באשערט קומט אן פון אלע זייטן. פשט איז ער האט נישט אנגענומען אז ער האט נישט געדארפט שיקן, ער האט געדארפט שיקן, ער דארף טון זיין השתדלות, ער דארף שיקן און זיי האבן טאקע געטראפן, אבער אין דעם זעלבן טאג איז אנגעקומען פון ערגעץ אנדערש אויכעט. דאס איז א מורא'דיגע מוסר השכל אין יסודות האמונה. נאך א קלייניקייט וואס כ'האב געוואלט זאגן, די שמועסן וואס איז ארויסגעקומען יענע וואך, וואס מ'האט גערעדט אין לא תהיה קדשה, לא תהיה קדשה אז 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 רש"י לערנט פאר א פשטות א פילגש אפילו מ'זאל מעגן מיינט נאר אז ס'איז אן קיין כתובה, אבער קען נישט זיין אז ס'איז אן קיין קידושין לויט רש"י מיטן רמב"ם איז עס לא תהיה קדשה. און רש"י לערנט פאר א פשטות אז אן קיין חופה וקידושין איז נישטא קיין שום היתר בעולם פאר קיינעם נישט, איז נישטא קיין היתר צו חתונה האבן, סא אפילו האט ער געשיקט אין מקווה מיט אלעס, איז מען עובר אויף לא תהיה קדשה. און מ'האט גערעדט אז לכאורה איז דא אנדערע ראשונים ווי דער ראב"ד וכדומה וואס האלטן נישט אזוי, אז זיי האלטן אז ס'איז יא דא היתר פון פילגש, מ'זאל מעגן אפילו אן קיין חופה וקידושין. לא תהיה קדשה הייסט אז ער מאכט אז זי מאכט אמאל מיט דעם אמאל מיט דעם אמאל מיט יענעם, דאס איז זנות. אבער טאמער זי מיועד פאר עמיצן איז עס נישטא דאס יקדש. האב איך געזאגט אז לכאורה אין דער נוסח הברכה פון סידור קידושין איז זעהט וואס דאס האבן געמאכט לכאורה די אנשי כנסת הגדולה שטייט קלאר אזוי ווי רש"י אזוי ווי רש"י מיטן רמב"ם ואסר לנו את הארוסות איז די פשט אפילו ס'איז שוין יא געווען קידושין ס'איז נאר נישט געווען די חופה איז דאס א איסור. איז אוודאי אז ס'איז נאכנישט געווען די קידושין אויך נישט, איז אוודאי איז אוודאי אז ס'איז א איסור גמור. און דאס איז די ברכה, דאס האט אנגענומען כלל ישראל, איז מ דארף מען וויסן וממנו לא נזוע, אז ס'איז נישטא למעשה קיין שום היתר בעולם צו טון עפעס א זאך אויב ס'איז נאכנישט געווען חופה וקידושין. מקדש עמו ישראל, דאס איז די גאנצע קדושת ישראל, אז מ אז מ'טוט נישט די זאך נאר על ידי חופה וקידושין. איז מ'האט שוין גערעדט די אנדערע וועלן זיך מוזן מדחיק זיין און זאגן אז ס'קען זיין אז מיט דעם וואס ער האט מקדש געווען מיט דעם האט ער זיך מסתבך געווען אז פאר די קידושין פאר די קידושין זאל יא קענען זיין עפעס א היתר אבער אזוי ווי ער איז שוין געווען א מתחיל במצוה לעולם לא יגמור איז יעצט יעצט איז נישטא קיין היתר אבער קען זיין אז פאר די קידושין זאל מען יא מעגן אבער ס'איז זייער נישט מסתבר איז אוודאי בפשטות פון די נוסח הברכה איז זעט מען קלאר אז די דעת תורה פון די חז"ל דאס איז נישט אזוי ווי די הייליגע ראשונים נאר טאקע אזוי ווי דער אזוי ווי דער אזוי ווי רש"י הקדוש מיטן רמב"ם, דער רמב"ם איז אבי ההלכה און רש"י איז אבי הפשט, אז לא תהיה קדשה איז טאקע די פשט אז אויב ס'איז נישט געווען קיין חופה וקידושין איז עס א ענין פון זנות און ס'איז און ס'איז א איסור גמור. נאך א קלייניקייט, כ'האב גערעדט יענע וואך אין די חתונה פון סאדיגער, האבן מיר גערעדט אויף פארשידענע וועגן, און כ'האב דא געפרעגט נאך איינער וואס ווייסט לכאורה, כ'ווייס נישט וואס ער ווייסט צו ס'אמת צו נישט, אבער ער טענה'ט אז הרב הצדיק רבי שיע דער סאדיגערער רבי, ס'איז פשוט געווען שמירה, און מ'האט אים נישט געלאזט קומען, נישט ביי די חתונה אין אמעריקע, און נישט אין ארץ ישראל ביי די פארשפיל. איז מילא לו יצוייר ס'איז טאקע אזוי, איז אוודאי אז די טענות איז נאר אויף די אנדערע וואס זענען וואס זענען מחזיקים במחלוקת און זיי פירן מערכות, דער אייבערשטער ווייסט די אמת, אבער אזוי האט מיר געזאגט איינער וואס ס'דארף הייסן פון די יודעי דבר, אז ער ווייסט קלאר אז ס'איז געווען אזוי. זאל דער אייבערשטער העלפן מען זאל טאקע ויקח קרח מען זאל טאקע דאס קענען נעמען פון די פרשה, להתרחק מן המחלוקת כמטחווי קשת, אפילו פון אזעלכע סארט מחלוקת וואס עס קוקט אויס לשם שמים, מען זאל אלעמאל זיך קענען זען צו אויסקומען, מען זעט דער גרויסער משה רבינו נאכדעם וואס דער אייבערשטער זאגט שוין היעלו מסביב למשכן קרח דתן ואבירם, גייט ער נאך און דתן ואבירם וויל נישט קומען צו אים, גייט ער נאך צו צו זיי, ער פרובירט זיי חנפ'ענען מיט קלאמפערשט, אלעס ער לאזט זיך אראפ מעיקרא רמי לבירא עמיקתא צו דעם גרעסטן שאול תחתית, מיט מענטשן וואס זענען ממש אפיקורסים און כופרים, א עיקר וועגן שלום, א עיקר ס'זאל נישט דארפן ארויסקומען נעבעך וואס איז ארויסגעקומען. אבער. דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע מ'זאל עס קענען ארויסנעמען פאר א מוסר השכל פאר אונז. נאך א זאך קען זיין מיט די פרשה. ויקח קרח מלשון קיחה קיחה משדה עפרון, אזוי ווי מ'האט טאקע געשמועסט אז ס'דא א וועג אין חז"ל וכו' אז ער האט זיי אפגעקויפט מיט געלט, מילא אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט באריכות כי השוחד יעוור עיני חכמים, זיי זענען די גרעסטע מענטשן ווי מ'זאגן אז מ'נעמט געלט ווערט מען משוחד. אקעי. ס'דא אסאך צו שמועסן. כ'האב נישט נאכגעזאגט די יאר דעם מאור ושמש וואס ער זאגט. בן יצחק בן קהת בן לוי וליזכור בן יעקב שביקש רחמים על עצמו, אז דער פשט איז, יעקב איז אמת, ער האט געבעטן אז ס'זאל נישט, קורח זאל עס נישט מיינען באמת, קורח האט עס דאך אנגעהויבן מיט גוטע כוונות, אבער ער איז אריינגעפאלן אין שקר ממש, פון לכתחילה איז ער אויך נישט געווען גערעכט, אבער האט נאך געהאט אביסל אמת'דיגע כוונות, אז ער איז אריינגעפאלן אין שקר אויף א אופן זאגט דער מאור ושמש טאקע, ער האט נישט געהאט קיין פניה פון אמת, ווי קען זיין, דאס איז נישט בדרך הטבע, אזא גרויסער מענטש זאל זיין אינגאנצן שקר הונדערט פראצענט, דאס איז נאר געווען די תפילות פון יעקב וואס איז געווען אמת, דאס איז פשט שביקש רחמים על עצמו שלא יזכר שמו, אז ס'זאל נישט מיינען קיין אמת אינגאנצן נישט, פארוואס? ווייל דעמאלטס וועט עס זיין א שטיקל מחלוקת לשם שמים וסופו להתקיים, און דעמאלטס וועט עס זיין א חורבן. איז מילא אויף דעם, דאס האט שוין געבעטן יעקב אבינו, און דאס איז טאקע נישט געווען בדרך הטבע, דאס איז נאר געווען די תפילות פון יעקב אבינו. שוין יעצט נאך א זאך וואס ס'שטייט אין מדרש, א מאדנע חשבון פון קורח, אז ער זאגט מה דאך אהרן וואס איז נאר נמשח בשמן המשחה, כל שכן איך וואס איך בין בן וואס די ענין פון שמן דאס איז חכמה, כל שכן איך וואס איך בין א זון פון יצהר, איך בין א זון פון די שמן אליין, איז אוודאי אז ס'קומט זיך מיר די גדולה. וואס איז די פשט פון דעם? ווייל די פשט איז, שמן איז חכמה. און דאס איז דער סוד פון חכם עדיף מנביא, דער סוד פון משיח, דאס איז דער סוד פון אהרן הכהן, איז מה דאך אהרן הכהן וואס האט באקומען די חכמה, האט באקומען די מדריגות בזכות די שמן המשחה, אוודאי איז עס וועגן דעם ווייל ער האט געהאט מסירות נפש און ער איז געווען דער מענטש וואס איז געווען בטל ומבוטל יעדע רגע פארן אייבערשטן און פאר אידן, איז נאכדעם מה יהיב חכמתא לחכימין האט מען געשמירט די שמן המשחה, איז מכל שכן ער וואס ער האט די חכמה פון זיך אליין בן יצהר וכח שפיקח היה, ער איז געווען א זון פון זיין טאטן, און וועגן דעם איז ער טאקע געווען דער גרויסער חכם, מילא האט ער געהאלטן אז ס'קומט זיך אים. אבער ער האט נישט פארשטאנען ווי מיר זאגן אז ס'איז אלעס פיין און וואויל, אפילו מיר זאגן אז דו האסט א גרעסערע נשמה, מיר זאגן אז דו ביסט א גרעסערע בעל כשרון, אבער די עיקר איז נישט די חכמה, די עיקר איז די ביטול. אהרן הכהן איז געווען בטל יעדע רגע און ער דארף נישט גארנישט, ער וויל נישט גארנישט, און ער איז בטל אינגאנצן פארן אייבערשטן, און ער איז בטל פאר אידישע קינדער. מה שאין כן דו ביסט טאקע זייער גרויס, אבער האסט איין פראבלעם אז דו ווילסט. דאס האט מען שוין גערעדט באריכות. שוין גערעדט אויך די ענין וואס דער מאור ושמש ברענגט אראפ פון דער מאור ושמש ברענגט אראפ פון רבי ר' מיילעך, אז דא שטייט קורח ועדתו און דא שטייט, קודם כל זאגט דער מאור ושמש, דא שטייט. קורח ועדתו און דא שטייט שמאי והלל איז ער מדגיש טאקע שמאי והלל אבער בית שמאי און בית הלל אפילו זענען געווען זייער גרויס איז קען מען שוין נישט זאגן הונדערט פראצענט לשם שמים ווייל אוודאי האט זיך אריינגעכאפט אזעלכע וואס האט זיך שוין אריינגעכאפט פניות און דער וויל זאגן מיין רבי איז גרעסער דער צווייטער וויל זאגן דער צווייטער וויל זאגן מיין רבי איז גרעסער נאר טאקע זאגט ער שמאי והלל אליין קען מען זאגן אז ס'איז הונדערט פראצענט לשם שמים נאך א זאך זאגט ער דארט פון רבי ר' מיילעך אז ס'האט דאך געדארפט שטיין קורח ועדתו, האט געדארפט שטיין פארקערט, אזוי שטייט הלל ושמאי, שמאי והלל, האט געדארפט שטיין משה וקורח. איז פשטות איז די תירוץ וועגן דעם ווייל משה רבינו איז נישט קיין חלק פון די מחלוקה. קורח ועדתו זיי זענען די מחלוקה, משה רבינו איז נישט קיין חלק פון די מחלוקה. אבער ער זאגט א אנדערע זאך ווייל ווייל משה רבינו דארט ביי דארט ביי שמאי והלל און טאקע די פשט אז בית שמאי צווישן זיך זענען געווען גוט, בית הלל צווישן זיך זענען געווען גוט, צוזאמען מיט די צוויי חצירות איז האט זיך געמאכט אמאל דא דארט, מה שאין כן דא ביי קורח ועדתו אפילו צווישן זיי אליין האבן זיך אויך נישט אויסגעקומען, ווייל דארט ווי מ'מיינט נישט דעם אייבערשטן איז יעדער איינער וויל זיין דער רבי, יעדער איינער וויל זיין גרויס. אקעי, מ'האט שוין גערעדט מ'האט שוין גערעדט באריכות פון דעם וויין קען מען מאריך. וואס טאקע די טענה פון זיי כי כל העדה כולם קדושים, ווייל כולם שמעו לא אתם לבדכם שמעתם בסיני אנכי השם אלקיך כל העדה שמעו. אבער סוף סוף ווייסן זיי נישט אז מסכים אנכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו. אבער סוף סוף משה רבינו האט דאך געהערט די גאנצע תורה. נאר אוודאי דאס אויך אזוי מיר שמועסן אז בעיקר מיינען זיי נישט משה רבינו בעיקר מיינען זיי אהרן הכהן וואס ער האט אפיציעל אויך נישט געהערט די גאנצע תורה. אפילו די דרייצן דיבורים וואס ס'שטייט איז דאך דא דרייצן מיעוטים, אז למעשה אהרן הכהן מער ווייניגער אפיציעל האט ער נישט געהערט מער פון זיי, מער ווייניגער אפיציעל איז ער אזוי ווי אלעמען אין דעם ענין, נאר משה רבינו האט געהערט, און ממילא איז זייער גוט וואס זיי האבן געהאט די טענה. אוודאי ס'נישט קיין טענה, אבער דאס איז די הוה אמינא. און רש"י האט שוין גערעדט אז דאס וואס ס'שטייט יום מדוע תתנשאו בלשון רבים, אז ס'מיינט אם לקחת אתה מלכות לא היה לך לברר לא היה לך לברר לאחיך כהונה. אבער למעשה די טענה איז נישט געווען אויף משה רבינו, די טענה איז געווען אויף אהרן הכהן. אקעי, זאגן זיי ווייטער, ויאמר משה לקרח שמעו נא בני לוי, המעט מכם, כי יגדל הקץ הארי אתכם ועדת להקריב אתכם האלה לעבוד את עבודת משכן השם ולעמוד לפני העדה לשרתם ויקח אותך ואת כל אחיך בני לוי אתך ובקשתם גם כהונה, וכן זאגט ער אתה וכל עדתך הנועדים על השם בהר מכה תלינו עליו. רש"י התחיל לדבר עמו דברים רכים. לכאורה רעדט ער דאך נאר צו קורח באופן אישי, ווי ווערט אינמיטן א שמעו נא בני לוי? איז ער האט אנגעהויבן צו רעדן דברים רכים וואס ס'שטייט נישט וואס, אבער כיוון שראה קשי עורף, ער נוצט אויס די עקשנות, די אידישע גוטע טבע, ווי דער מדרש זאגט. און נאר אסאך מאל נוצט מען עס אויס פאר נישט קיין גוטע זאכן, געזען נוצט עס אויס פאר נישט קיין גוטע זאכן, און עס פאר'עקשנ'ט אין זיינע שטותים, עס איז נישטא צו וועם צו רעדן, אז מען מיינט דאך אידישקייט אויכעט, דעמאלטס איז אינגאנצן נישטא וואס צו רעדן. משה רבינו האט אנגעהויבן צו רעדן מיט קורח, משכנע זיין אידישקייט און מדריגות וכו', אבער אזוי ווי ער האט געזען אז עס איז נישטא צו וועם צו רעדן, ווייל דער דער וואס איז נאך איינגערעדט אז ס'מיינט אידישקייט איז זייער שווער, איז ער געגאנגען זעט מען שפעטער צו דתן ואבירם וואס זיי מיינען דאך נישט קיין אידישקייט, זיי מיינען סך הכל תשומת לב, זיי מיינען עושר וכבוד, איז אפשר אמאל מיט זיי, ער זיצט מיט זיי ביים טיש, ער האט זיי געגעבן מער תשומת לב וכו', אבער למעשה זענען זיי געווען שטארקער די קליפה אז ס'האט דאס אויך נישט געהאלפן. אבער על כל פנים האט אנגעהויבן צו רעדן צו קורח, און ווי ס'שטייט אין מדרש אז ער האט נישט געהאלטן, ער האט אים אפילו נישט געענטפערט, א לשון שטייט אין מדרש אז קורח האט געוואוסט ווי קלוג ער איז געווען, האט ער געוואוסט אז משה רבינו איז קלוגער פון אים, בתוך בתוך תוכו האט ער דאך געוואוסט אז ער איז נישט גערעכט, האט ער געוואוסט זאגט ער אז ער וועט אריינגיין א וויכוח מיט משה רבינו, וועט אים משה רבינו געווינען, האט ער אויך, איז חכמים להרע, האט ער אויסגענוצט די חכמה פאר נישט גוטע זאכן, און סייג לחכמה שתיקה און האט נישט געענטפערט. און זאגט דער מדרש ס'איז נישטא אזא זאך וואס ס'רעגט אויף אזוי שטארק, ווען א מענטש געבט זיך אויס די גארגל און ער איז מסביר שיינערהייט און יענער ענטפערט אים נישט. אויף דעם שטייט אין מדרש איז געווען ויחר למשה מאוד, וואס אין תורה בפשטות שטייט עס, רש"י זאגט שפעטער ויחר למשה נצטער עד למאוד, ווייל רש"י וויל נישט זאגן אז ער האט געהאט כעס, אבער אין מדרש קוקט יא אויס אז ס'איז געווען א געוויסע בחינה פון כעס, אויף וואס האט ער זיך אויפגערעגט, איז קען נישט זיין אויף דעם, איז פשטות קוקט אויס אויף דעם וואס וישלח משה לקרא לדתן ואבירם, און זיי האבן געענטפערט לא נעלה, זיי האבן געענטפערט אלע חוצפה. אבער ווייזט אויס אויף דעם וויל נישט זאגן רש"י אז ער האט זיך אויפגערעגט, ווייל הכל לפי המבייש והמתבייש, די צוויי חברה דתן ואבירם זענען נישט אזוי דאס זיי זאלן כאילו קענען אויפרעגן משה רבינו. אויף דעם איז רש"י מעדיף צו צו מסביר זיין אז ס'איז א לשון צער, נצטער עד למאוד, אוודאי האט אים וויי געטון, ער האט געזען אז די פאלן אין שאול תחתית, ער פרובירט צו מתקן זיין אפילו זיי, אבער זיי לאזן זיך נישט, און ממילא וואס א שאול תחתית גייען זיי אריינפאלן, וואס א גאנצע מחלוקת צו זיי גייען האבן א תיקון, מיר האבן אנגענומען לכאורה אז זיי האבן אויך געהאט א תיקון, אבער על כל פנים ס'האט גענומען אסאך צייט און און ס'איז נישט געווען אזוי גרינג, איז אבער ס'איז נישט קיין לשון כעס. אבער דער מדרש וויל יא זאגן אזא בחינה אויך, דאס איז אויך א מדרש תנחומא, אז ס'איז יא געווען ויחר כפשוטו עפעס א בחינה פון כעס, און דאס קען אוודאי נישט זיין אז דאס האט א שייכות מיט די ענין פון דתן ואבירם פון וואס ס'שטייט פארדעם, זאגט דער מדרש אז דער כעס האט טאקע געהאט א קשר צו קורח, אויף די נישט ענטפערן פון קורח, דאס האט אויפגערעגט משה רבינו, און דאס האט גורם געווען ער זאל רעדן די אלע ווערטער וואס האט זיך נעבעך געענדיגט נישט גוט, זאגט דער מדרש נישטא אזא זאך וואס ס'רעגט אויף אזוי ווי נישט ענטפערן. שוין געהערט אסאך פון אים. על כל פנים אמר עד שלא ישתתפו שאר השבטים בעובדים אדבר גם אל כולם ויסב ד' משבעים לבני לוי. איז טאקע ער האט אנגעהויבן צו רעדן צו קורח און ס'שטייט נישט וואס. אזוי ווי ס'איז גארנישט ארויסגעקומען פון דעם האט ער גערעדט צו די בני לוי באופן כללי אז אז זיי זאלן זיי זאלן נישט ווערן נאכגעשלעפט. המעט מכם כי הבדיל אלוקי אתכם מעדת ישראל להקריב את אליו לעבוד את עבודת משכן השם ולעמוד לפני לשרתם עטס האטס די חלק פון עבודת משכן השם אז מען דארף העלפן מיט די משכן, צו נעמען די משכן, טראגן די משכן, די אלע זאכן וואס געהערט צו די משכן, און נאך א זאך ולעמוד לפני העדה לשרתם די ענין פון די שירה, לשיר על הדוכן, די חלק פון די שירה האבן מיר דאך שוין גערעדט ביי די פריערדיגע שיעורים איז א מורא'דיגע זאך, דאס איז טאקע עבודת עבודה, דאס איז טאקע הכנה צו די עבודה, אבער די הכנה איז נאך גרעסער פון די מצוה, די עיקר פון די זבחי אלוקים דאס איז רוח נשברה, און דאס האט מען ענק געגעבן. עטס האטס די עבודת השירה, מען דארף נישט מקנא זיין יענעם, דארף, דו האסט וואס דו האסט. אפיציעל איז יענער טאקע גרעסער פון דיר, אבער אמאל די קלייניקייט איז אמאל מער פון דאס, בכל פלוס יש מינוס בכל מינוס יש פלוס, אלעמאל זאלסט טראכטן וואס דו האסט. ס'איז טאקע דא גרויסע מענטשן, אבער דער קלענערער מענטש האט זאכן וואס דער גרויסער מענטש האט נישט. יעדער איינער האט וואס דער אייבערשטער ווייסט אז ס'איז גוט לשורש נשמתו. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אין שבת יום טוב, אז די יום טוב איז אויכעט קלענער, אבער די יום טוב האט שמחה און און ס'האט פארשידענע זאכן וואס מ'קען משיג זיין יום טוב, וואס איז נישטא שבת. די זעלבע זאך חנוכה און פורים וואס איז אפיציעל איז דאס נאך קלענער, איז דא זאכן וואס מענטשן אפילו די ווייטסטע מענטשן ווערן דעמאלטס מקורב. דארף מען קיינמאל נישט, יעדע זאך האט זיך זיין פלוס. ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי אתך ובקשתם גם כהונה, דערמיט שטייט ויקרב אותך לאותו שאר אשר ירחק ממנו שאר עדת ישראל, איז האט ער גערעדט טאקע צו די גאנצע בני לוי, אבער זעהט מען יא אז ער האט גערעדט צו קורח אויכעט. ער טאקע, לפי דעם קען מען יא זאגן אז ער האט טאקע ממשיך געווען צו רעדן צו קורח, נאר אזוי ווי מ'זעהט דארט דאס, ער האט גערעדט צו קורח, אבער ער האט גערעדט צו אלעמען, ער האט אריינגענומען אלעמען אין דעם, ויקרב אותך ואת כל אחיך ואת כל אחיך בני לוי אתך, אז די פשט איז אז ער ווען ער האט געדילט ווי שטייט אין ספרים וואלט ער באקומען א פאסטן וואס האט אים געווארט לוי גדול, אזוי ווי דער כהן גדול ער איז ממשיך די קדושת הכהונה, אזוי איז בעצם קורח ויקרב אותך ער איז ממשיך די קדושת הלוויה, ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי אתך. און ממילא וועסט האבן אביסל געדולד, זאגט ער ובקשתם גם כהונה, לכן זאגט ער. אתה וכל עדתך הנועדים על השם בהר ענני כסלים עליו, איז לכאורה שטייט נישט וואס, לכן אתה וכל עדתך הנועדים על השם איז וואס? איז זאגט רש"י. זאגט רש"י דאס גייט א פסוק, וכן אתה וכל עדתך הנועדים על השם. עטס מיינטס עטס האטס טענות אויף מיר, אויף אהרן הכהן, אויף קיינעם נישט, אויף אהרן, עס איז על השם, עס הייבט זיך אן מיטן אייבערשטן פערזענליך. ואהרן וואס עטס מיינטס עטס שלאגט זיך מיט אהרן אזוי ווי מיר שמועסן דאך די מלחמה איז נישט געווען מיט משה רבינו, משה רבינו האבן אלע פארשטאנען, די מלחמה איז געווען מיט אהרן. ואהרן מאי כסלין, עס האט נישט מיט אים, ער וויל עס נישט בכלל, ער דארף עס נישט, ער איז בורח מן הכבוד. עס האט מיטן אייבערשטן. לכן בשביל כך זאגט ער אתה וכל עדתך הנועדים אתך על השם כי בשליחותי עשיתי דאס קנאה לאהרן ולא לנו היא המחלוקת הזאת. און ס'איז מיר זאגן ווי דער אור החיים הקדוש נישט אז ס'קומט פון מיר צו ס'קומט פון אהרן הכהן יהי רצון יראיו יעשה. דעמאלטס זענט עטס אויך נישט בסדר. אבער דעמאלטס קען מען נאך פארשטיין, ס'קומט נישט פון אונז, פארקערט אונז האבן עס נישט געוואלט, ס'קומט פון אייבערשטן פערזענליך. ווייל משה ואהרן זענען געווען אין די דרגה פון ביטול אז זיי דארפן נישט גארנישט, זיי ווילן נישט גארנישט, זיי ווילן נאר וואס דער אייבערשטער וויל. וישלח משה לקרא לדתן ולאבירם בני אליאב ויאמרו לא נעלה. האט ער געשיקט זיי רופן, זיי האבן געזאגט לא נעלה, מכאן שאין מחזיקין במחלוקת שמחזר אחריהם להשלימה בדברי שלום, ער האט פרובירט מיט אלע וועגן, ער האט נישט געזאגט זיי זענען אפיקורסים, פאר פאר ער האט געמאכט וואס ער האט געטון און נאר נאכדעם וואס ער האט שוין אלעס אויספרובירט און האט געזען אז ס'נישטא קיין אנדערע וועג. לא נעלה האבן זיי האבן זיי געדארפט זאגן לא נבוא, זאגט ער פיהם הכשילם שאין להם אלא ירידה, זיי גייען זיך נישט מתקדם זיין, זיי גייען נישט שטייגן, זיי גייען נישט ארויפגיין, זיי גייען אריינפאלן אין שאול תחתית און רוח און זיי גייען דערלייגן אלעס, די וועלט און יענע וועלט רוחניות וגשמיות. על כל פנים, האבן מיר שוין געזאגט דער ענין, מיט דעם וויל איך אפשר ענדיגן, וישלח משה לקרוא, ער האט זיי געוואלט געבן די תשומת לב, ער האט זיי געוואלט געבן א עליה, ער האט אפשר געוואלט געבן שישי, און ער האט זיי אויך געוואלט מיט דעם ווי דער רמב"ן זאגט אז מען געבט א עליה, מיט א עליה לתורה קען מען טאקע שטייגן און מען קען ארויפגיין אין תורה און מען קען ארויפגיין אין תורה און יראת שמים, ווייל דעמאלטס מען קוקט אריין אין די תורה אותיות מחכימות קען ברענגען א מורא'דיגע קדושה אויפן מענטש, און בפרט אז משה רבינו ער איז דער וואס געבט זיי די עליה, און ער וואלט זיי געקענט מיט דעם אויפהייבן, ווען זיי שטעלן זיך צו און זיי און זיי לאזן זיך מקרב זיין, זיי וואלטן נישט געווען קשי עורף, זיי וואלטן זיך געלאזט מען זאל זיי העלפן, איז משה רבינו מיט דעם וואס ער געבט זיי אליין די עליה וואלט ער זיי געקענט טאקע מקרב זיין, וישלח משה לקרוא. דערפאר איז זייער גוט דארף שטיין לדתן ולאבירם בני אליאב, אונז ווייסן דאך שוין אז זיי זענען געווען בני אליאב, נאר בשעת מען גיבט עליה לתורה זאגט מען נאכאמאל יעמוד בן דער טאטע'ס נאמען, און מיט דעם האט ער מעורר געווען די זכותים פון טאטן, ער האט זיי געזוכט זכותים צו זיי אויפהייבן מיט דעם. ויאמרו לא נעלה, אונז וויל נישט עולה זיין לתורה, אונז דארף נישט דיין עליה. איז זייער גוט דער לשון וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם בני אליאב ויאמרו לא נעלה. מיט דעם האב איך אמאל געזאגט פאר ר' מנשה רייזמאן וואס האט אמאל גערעדט א שיעור, ער האט געזאגט א זאך, ער האט געזאגט, ווייסט מען נארמאל שטייט אין הלכה אז בשעת עליה לתורה, עליה לתורה איז א מורא'דיגע זאך, מען זאגט דארט בעבור, מען זעט פאר יעדע, מען זעט פארשידענע זמנים איז דא א ענין צו האבן עליה, זאגט מען בעבור שעלו לתורה לכבוד המקום לכבוד השבת, לכבוד המקום לכבוד התורה ולכבוד השבת, צו ולכבוד הרגל, די ערשטע זאך דארף מען מיינען דעם אייבערשטן לכבוד המקום, יודעי שמך, און שפעטער ולומדי תורתך, שפעטער לכבוד התורה, ולכבוד השבת, ווייל שבת אז מען זיצט און מען לערנט איז דאס חוץ פונעם עונג שבת אויכעט, די זעלבע זאך יום טוב אז מען זיצט און מען לערנט איז דאס חוץ פונעם ושמחת בחגך אויכעט. על כל פנים, איז איז א מורא'דיגע זאך וואס די עליה לתורה קען צוברענגען א מענטש צו מורא'דיגע זאכן מי שברך, מען געבט מורא'דיגע ברכות פאר א מענטש וואס דער מענטש איז זוכה בזכות דעם. און שטייט אין הלכה אז בשעת עליה לתורה זאל מען זאל מען מיטזאגן, דער עולה לתורה דארף מיטזאגן. האט ער געזאגט אז ס'איז דא א חסידישע מנהג על פי זוהר אז פארקערט א שארפע זאך מען זאל נישט מיטזאגן, ווייל עס איז א גאנצע זאך א שכינה מדברת מיט דער גרונו פון די בעל קורא, און דער מענטש וואס האט עולה געווען לתורה ער זאל נישט מיטזאגן ער זאל שטיין און אויסהערן. איז מיר אויסגעקומען אין זוהר הקדוש אז ער איז נישט גערעכט און ס'שטייט נישט אזוי, דער זוהר הקדוש רעדט נאר בעבר, וואס בעבר איז געווען אז דער עולה לתורה איז האט אליין געליינט, און ממילא און דער זוהר הקדוש רעדט נישט וועגן דעם עולה לתורה, דער זוהר הקדוש רעדט וועגן אנדערע מענטשן, אנדערע מענטשן זאלן נישט מיטזאגן, זאלן שטיין און הערן, ס'איז דא א ענין דווקא צו הערן, אבער מ'רעדט נישט פונעם עולה לתורה, ווייל דער עולה לתורה בארגינאל דארף ער דאך זיין דער בעל קורא, איז אפילו היינט אז ס'איז נישט פונקט אזוי, איז עדיין געבליבן אז אז ער מעג מיטזאגן, איז דא א ענין זאל ער מיטזאגן. און איך האב זיך געטענה'ט מיט אים, ער האט עס נישט אזוי מקבל געווען, אבער כ'האב שפעטער געפרעגט, כ'האב שפעטער געפרעגט פאר רבי יעקב חזקי' סופר אויכעט, און ער האט מיר אויך געזאגט קלאר אז דאס איז די כוונה פון זוהר וועגן די אנדערע, אבער דער עולה לתורה איז דא א ענין מיטצוזאגן, ער מעג און ער דארף מיטזאגן. איז איך האב צו דעם צוגעלייגט אויכעט אז מען זעט ביי די ספרדים עד היום. אז אפילו ווען ס'איז נישט אלעמאל אז דער עולה לתורה ער איז ער איז דער בעל קורא, אבער עדיין עד היום איז דער מנהג אזוי ווי אמאל אז מען רופט אויס יעמוד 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 דער און דער לקרוא בתורה, אפילו ווען ס'איז נישט פונקט אזוי אז דער ווען דער ביי זיי טאקע מער אז ווען דער עולה לתורה קען ליינען אליין אז ער ליינט אליין, אבער אפילו ווען ס'איז נישט אזוי איז רופט מען אזוי ווי די אמאליגע נוסח לקרוא בתורה, פארוואס? ווייל דאס איז די ענין און דאס איז טאקע די פשט וישלח משה לקרוא, ער האט זיי גערופן אז זיי זאלן ליינען ליינען אליין, און אפילו זיי האבן אוודאי זיי האבן אוודאי געקענט אליין ליינען, און אפילו ווען נישט, איז דאס דער נוסח פון יעמוד וויאזוי מען רופט אויס, מען רעדט דאך דא פון עליה לתורה וישלח משה לקרוא, און טאקע ער האט זיי גערופן מיט דעם נאמען לדתן ולאבירם בני אליאב, און ויאמרו לא נעלה וואס דאס איז וואס דאס איז דער ענין פון עליה לתורה. עמד כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש רבותינו במדבר כי הסתרו עלינו גם הסתרו, איז דא זעט מען אויך בפשטות אז ס'שטייט אויפן סדר אז פרשת קרח איז געווען נאך פרשת שלח, אין פארשידענע וועגן וואס מ'זעט אפילו אין רש"י און דא דא אין אנדערע פלעצער אז ס'איז אז ס'איז געווען אויפן סדר, ממילא לפי דעם איז נישט קיין קשיא למה נסמכה פרשת שלח צו פרשת מרים, ווייל פרשת שלח איז טאקע געווען נאך פרשת מרים. אבער די קשיא דארט איז עפעס א אנדערע מדרש, וואס אין יענעם מדרש גייט יא אז פרשת קרח איז געווען פאר פרשת שלח, מילא איז שווער אז ס'שטייט שלא על הסדר, אויף דעם זאגט מען אזוי ווי רש"י זאגט דארט אויבן פארוואס למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים, אבער בפשטות פון אלע אנדערע רש"י'ס און פון אנדערע מדרשים איז דאס כפשוטו, און ס'אזוי מ'זעט דא אויכעט אז ס'שטייט טאקע אלעס אויפן סדר פרשת מרים, און שפעטער איז געווען פרשת שלח וואס דאס איז פרשת מרגלים, און נאר שפעטער איז געווען פרשת קרח. אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש העליתנו ותתן לנו נחלת האדמה אם אין אנו שומעים ונעקר לא נעלה. זאגט רש"י הדבר מוסב על לא, וואס הייסט ותתן לנו? ס'איז דאך אויף זיי ווילן דאך זאגן אז ער האט נישט געגעבן, ס'גייט אויף די לא, און האסט נישט געגעבן א נחלת שדה וכו'. אמר למעלה כלומר לא הביאתנו, האסט אונז נישט געברענגט אויף ארץ ישראל, ולא נתת לנו נחלת שדה וכו'. אמרת לנו, מ'שטייט דארט אין פרשת שמות אעלה אתכם ממצרים אל ארץ טובה, משם הוצאתנו, אבער לא אל ארץ זבת חלב ודבש הביאתנו, אלא גזרת עלינו להמיתנו במדבר שאמרת לנו במדבר הזה יפלו פגריכם. מ'זעט טאקע אין די ספרים חתם סופר וכו' אז איינס פון די זאכן זיי זענען געווען פארווייטיגט אויף דעם אז זיי גייען נישט גיין אויף ארץ ישראל. אין אנו שומעים ותנעקר אפילו אתה שולח לנקות שונאינו אם לא נעלה אליך לא נעלה אנו שומעים כאדם התולה קללתו בחבירו, ער זאגט דא איין אבער ער מיינט זיך אליין. על כל פנים ויחר למשה מאוד, דאס האט זייער וויי געטון פאר משה רבינו. ווי געשמועסט באריכות מ'וועט דאך רעדן פון דעם ואין כאן המקום להאריך, ווייל די גאנצע די גאנצע המשך וואס שטייט דא שפעטער, און מ'וועט ענדיגן מיט מ'וועט ענדיגן מיט א דבר טוב, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מיר זאלן ארויסנעמען די מוסר השכל פון דעם, די ענין פון להתרחק מן המחלוקת כמטחווי קשת, און כסדר פארקוקן, און ווי מיר זאגן זיך מתרחק זיין אפילו פון מחלוקת וואס קוקט אויס לשם שמים, אבער על כל פנים ס'זאל נישט זיין פערזענליך. אז מען רעדט פון אידן זענען נאר מאמינים אין שלושת עשרה עיקרים, דא האט שוין געפעלט אפילו אין אמונה אין שלושת עשרה עיקרים, ועדיין ועדיין האט משה רבינו פרובירט, אבער דאס שוין אין די דרגה פון משה רבינו, היינטיגע צייטן איז עס אביסל מסוכן ווען מען רעדט פון מענטשן וואס זיי גלייבן נישט אין שלושת עשרה עיקרים, אבער מענטשן וואס גלייבן אין שלושת עשרה עיקרים, אפילו ער לערנט אפ די גמרא אנדערש, אפילו ער לערנט אויס, אפילו ער לערנט אפ די שולחן ערוך אנדערש, אבער כל זמן מענטשן וואס גלייבן אין שלושת עשרה עיקרים וואס איז אלע פרומע אידן, און אפילו א גרויס חלק פון די פרייע, זענען מאמינים בשלושת עשרה עיקרים, איז דארף מען זען מיט אלע וועגן נאר שלום, און ווי ס'שטייט למדת ששנוא המחלוקת וגדול השלום, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע נאך קענען גיין מיט שלום, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, זאגט ער אלא השלום, און שלום דאס ברענגט אלע אלע השפעות אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, און דאס איז מקרב די גאולה, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל זוכה זיין צו תורה און זוכה זיין צו תורה און צו שלום, און זוכה זיין צו אלע ישועות.